Rebekka, ert þú að fara í fyrstu fjallgönguna þína? Já. Heyrðu, hvað eru fjallið sem við erum að fara á? Fjallið. Þetta, og hvað heitir þetta fjall? Mosó. Já, Helgafell í Mosó. Helgafell í Mosó. Sérðu stíginn sem er hann upp? Já. Já, eigum við að fara hann? Já. Sjáum hvernig þetta lítur út. Það ágætis vera svona gola, en það hlýtt og skýjað. Leggjum í það. Þetta er fyrir svo rennibraut bara. Bara auðvelt að fara inn upp. Erum við svolítið dugleg? Ha, Þorri og Þura? Já. Þorri og Þura eru alltaf Ísland, Ísland er hann uppi. Já, Ísland hann. Já. Ísland hann. Hann er bandi Ísland hann í bakna. Já, hann er svona svartur og hvítur. Hann er svona. Svona. Og hann er að reyna að fela sig. Hann uppi. Já. Ég held það. Hann vill ekki að finna húsið hans. Ég var gerin að finna húsið hans Eysteins. Já. Fjalla húsið hans. Heyrðu, þú bara farið í kletta og allt. Þú bara í kletta, Klefri. Já, ég er í kletta. Já. Það er svolítið veitt. Sko, hann er Eysteinn. Heyrðu, hann er hann. Hann er líka svolítið að gákvöld sem ekki örugglega að koma. Hann vill að það okkur gangi vel. Rebekka að klára síðustu metrana upp á Helgafell í Mosó með húsið sitt í baksýn. Sú er góð. Þetta er svolítið erfitt ef maður er með svona smá sleipa stríðaskó. Þetta er svolítið erfitt þessi stígur. Hann er svolítið svona lausgrýttur. Nú ætla amma að koma að hjálpa. Þessi tindinn, hæsta. Það var komið að klára bara, Rebekka vildi bara klára ára og þengjum okkur næsti. Það var vel gert. Ekki bara klára erfið brekkunum, þetta bara klára allt fjall. Vettnaður strax. Já. Þess vegna ég bara leiða þig. Samanlega er það svo grýtt hérna. Við erum að sigra hæsta tind Helgafells í Mosó. Takk fyrir. Þessi ungar stúlka gerir þetta bara eins og hún hafði ekki gert annað. Hún er alveg greinlega með hjálpungur í blóðinu. Það er bara svoleiðis. Hérna erum við komin. Hérna erum við komin. Sérðu, það er ekki hægt að fara hærra á þessu fjalli. Þetta er hæsti tindurinn. Vá, nú þarf maður að koma við þennan. Þá maður búin að Setjum hérna. Þá maður búin næsti. Batman. Jó, Batman er bara eitthvað að skoða, hún er svo gaman að skoða. Sæll. Rebekka Eik Arnarsdóttir. Til hamingju. Með fyrsta fjallið þitt. Ha. Hvernig var að fara í fyrstu fjallgönguna? Vel. Var það gaman? Já. Varstu eitthvað hrædd? Nei. Og þú dastu eitthvað? Nei. Og manstu var eitthvað erfitt? Nei. Nei. Var þetta bara gaman? Já. Já. Nókvælega. Sjá, vallar þetta þingu alltaf kallinn. Nú ætla var bara næsti. Vallar múslisparinn hérna. Og húsþakkið. Já, Rebekka er ekstra hana. Já, ég held að þú eigi skilið að fá okkur að borða, sko. Þú ætlum að fá okkur nesti. Kókumjólk og rúmstekki og ostaslefi.
Hún er búin að skrifa gestabókina og Rebekka skrifaði R-ið sitt hérna tvisvar sinnum. Þannig að hún er með sína eigin undirskrift hérna undir þetta. Með sjokka. Þegar við fara að labba tilbaka. Komið smá rigningadrópar og meiri vindur. Það var trjók. Ég ætla að fara í sund. Stúlka. Komið smá rigning hérna. En það lítir af þær sleppur. Það vorum við að renna niður þessa brekku þetta. Við rennum svolítið mikið niður, maður sé að þegar við lappar hérna, hvernig á maður halda? Við erum búin að renna mjög, mjög mikið niður þetta fjall. Mjög, mjög mikið. Rebekka, nú erum við búin í fjallgöngu. Og hvernig var? Vel, ég renndi mér niður stiga. Já, hún renndi sér niður brekkun aftur bratta stígin sem margir eru hrættir í fullari fólk þegar það er að fara niður. Við rendum okkur bara niður en það var mjög skemmtilegt. Og nú erum við að fara í sund. Við ætlum að renna okkur þessar rennubrautum eða ekki? Já. Og ferð þú bara, er ég að fara að hjálpa eða ferð þú bara einu í þessar rennubrautir? Já, ég fer einu. Einu í allar þessar rennubrautir? Já. Já, hérna. Amma bara með hjartað í buxunum, sko. En hún ætlar bara að byrja niður og horfa á þegar Rebekka fer og svo